presentamos el sonido de la mano del Mi 10T Pro de Xiaomi. Creamos una pieza artesanal que amplifica los altavoces duales del Mi 10T Pro de manera natural, logrando una gran experiencia de entretenimiento. Mi 10T Pro y Hout. Tecnología y diseño fusionados para crear un parlante hecho a mano por artesanos colombianos. Ecológico e innovador.